Ta̱a̱ li̱pä dun a ma nuɔr ta̱a̱ li̱pä dun. Ɛn kuaŋä ɣat kuan wä rɛc. Ta̱a̱ li̱pä dun. Ɛn wut mi cɔali Cuɔl Gatluak. Cɔali Cuɔl Gatluak Riɛk ci mi ŋäc yɛn mɔ ɛn dhɔl lɔkä. But ɛn tëë mi go̱o̱r bä clarify kä social media. Mi ci circulate kɛ kɔr gua̱thni lɔ̱ŋ cɛ rɔ loc. For 2 days now ciötdä jakä public, jakä social media. Kä mi naan ci tuɔɔk kamda. Kɔnɛ Nyan Ciɛw Jɔak dee dhil a rɔ just a misunderstanding. A misunderstanding mi kan fixed ji̱kɛ. Ɛn täämɛ mi ku ben kä live, I was not interested. So dɔ̱ŋ dee ben kä live video tëë mi dee bä lat. Ni thiaŋ mɛ cɛ tuɔɔk ni thiaŋ. I was not ready for it. Kɛ kuecä mɛ dee lat. People call me, cɔl kɔn kɛ ciöt kɔn cɔl kɔn ɛ jɛ. I'm a scammers, tëëkɛ yio̱w Nyan Ciɛw ti cä naŋ cä rɔɔdä escape. Cä wä kä Australia, mɛ cop kä Australia ɔ. Cä rɔ wä bar cä jiɛɛn, te ciek mi ci nɛ lɛ wä jek kɔn ɛ jɛ, ciek mɔ inɛ wä jek. Cɛ ŋa wä naŋ dhɔrä. So mi cär kɛ ruac mi ciɛ ruac ɛmɔ. First of all, mi dee kɔn lat ɛ Nyan Ciɛw cɛ ben kä Africa bakɛ ben kuɛn kɔn ɛ jɛ. Ɛ bi nɛy ben kuɛn kɔn ɛ jɛ. Mi dɔ̱ŋ dee jɛ kulɛ proof kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ marriage certificate mi tekɛ nɛy. Mi tëë marriage certificate mi tekɛ nɛy mi dee jɛ kulɛ nyuuth ɣöö ɛn Cuɔl ci Nyan Ciɛw cɛ ben cikɛ ben jek. Nyan Ciɛw Jɔak kä nɛ jek kuany kɛ personal ruacni nɛy ɛ dating. Dee cɔl ɛ dating mɛ te nɛy thi̱n kɔn ɛ jɛ. Yeah. So ɛ jɛn ɛmɔ. Mä dɔ̱diɛn ɛ jɛn i̱ cäŋ ɛ jäkä ticket. Ticket kɛnɛ visa kɛnɛ marriage certificate mi dee kul proof ɛ ram mi bi jiɛn. Ɛ kä kuɛ kam nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ kä jiök ɛn ɛmɛ ɛ ticket. Ɛ ticket ɛ cä kam Cuɔl Gatluak dee kööt kɛ jɛ kɛnɛ visa. Ko̱n tɔ̱rɔ̱ ma time nan dee cop kɛ ko̱n tɔ̱rɔ̱ kɛ genuine document la go̱o̱r. A wä thi̱n mi thuɔ̱k ɛ kɛ rial ɛ kä tɔ̱rɔ̱. Ciɛn thilɛ gua̱a̱c cɛ wä thi̱n ma ruacɛ yiëë ta̱a̱ ruacɛ ta̱a̱ Gambɛl ɛn Cuɔl Gatluak thilɛ gua̱a̱c cɛ wä thi̱n. Thilɛ gua̱a̱c cɛ wä thi̱n ruacɛ Gambɛl. Ti cärä kɛ tɔ̱rɔ̱. Kɛ ti go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee luɔtdiɛn dee ŋa̱c. Media jɛ thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ciötdä. Cual ŋä kɛ ciötdä nanɛ a nhɔk ɛ kɛn yɛn nuääri kiɛ yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ ti tekɛ pecni. Ala ci raan daa jek ni ɣöö source information ni mi ki̱ni kɛ kɔn jek cia wän ji̱n ɣöö bi wä ruac baŋ. Bi mi thɛl thar biɛ wä lat bi raan wä kɔn dɛm ba. Gɔaa kɛ yɛ kɛ ciöt kɔn cia wä thi̱n yɛ ciɛ yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ. Ti la nɛɛnɛ ti la raan ruac kɛ ciötdä ɣän thil mi dee lar kɛ kui̱dun thil duɔr completely. Kɛ ɣöö thil gua̱a̱c cä wä thi̱n. Mi tëë gua̱a̱c cä wä thi̱n derɛ kulɛ jɔɔc ɣöö Cuɔl Gatluak cɛ wä kä Australia kä cɛ kään mi cɛ wä kä Australia cɛ rɔ wä Australia kä cä car Nyan Ciɛw Jɔak i̱ ram mi bi nɛy da̱k kɔn ɛ jɛ cä dee lɛ kɔn nyuur kä Australia bä lɛ te ni kɛ päth. Dee gua̱a̱n da̱a̱n dɔ̱ŋ dee kulɛ wä thi̱n dee kulɛ wä go̱o̱r da̱ raan cop kä da̱ raan disappear kä airport. Mi ciɛ yier i̱ ciötdä ran. Ɣän ta̱a̱ kɛ program mi ta̱a̱ thi̱n, to be honest, ta̱a̱ kɛ program mi ta̱a̱ thi̱n mi la scholarship dä mi la dä la ɣän. Ŋotdɛ lɔ̱ŋ la ŋot time dɛ ŋotdɛ. Ŋot time dɛ. Känɛ ni wä. Ɛn mi cärä kɛ nɔmɔ dee cɔl, these are fabricated and the useless allegation ti kua spreads against me. They don't make any sense. Thilɛ sense mi ku känɛ mɛ. Dee ciötdä cɛ yar. Kä thilɛ gua̱a̱c cä wä thi̱n. Ni Melbourne lat mɔ kan cop thi̱n. So ɣän thilɛ mi di̱i̱t mi bä lat alɔŋ, I'm running out of time 'cause I have a lot of issue to deal with. Ɛ jɛn nɔmɔ ba yɛ ben aware kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Nyan Ciɛw ɛ ticket a Europe piny. A nyuth yɛ. Kɛnɛ visa. Mi cɛ kɛ tem mä kɛn tɔ̱rɔ̱ kä nyuth yɛ bia kɛ nɛn Cuɔl Gatluak ca tem ticket thuɔ̱k, but bɛ ku jɔɔc ala ɣän ram mi lo̱ŋ ni wä. Kä nyuuth ɛ tɔ̱rɔ̱ kɛn ticket ni kɛ ɣöö ticket ni ɣän jɛn dee kɛ tɛm den kɛ ɣöö ci ɣän dee kɛ tɛm kɛ ɣöö jɛn naŋ raar. Ɛ ticket ni ɛ kɛ rial ɛ kä bɛ kɛ post ba kɛ nɛn. Kɛ ɣöö tɔ̱rɔ̱ kɛ evidence ti nyuuth kɛ. But ɣän ta̱a̱ kɛ process dä mi bä jiɛɛn kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ŋäc ŋän. Mi bä wä kä Australia kɛ jɛ mi lät ŋän mi ci lät ram mi dɔ̱diɛn. Ni jɛn cɛ dee lar bä ɣöö cäŋ mi lat jɛ ɣöö tëë mi jɛ lɛl kä Cuɔl Gatluak. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi jɛ lät ɣä. Kɛ kui̱ process mi lat ɛ duundä mi lat ŋän la ɣän. Kɛ ɣöö nhɔakä jɛ. Ɛn wi̱i̱ tëë ca ka̱m ɛmɛ tuɔɔk ɛ process, ca ka̱m German. Ca ka̱m Australia. Kɛ ɣöö cä kɛ guic ɣöö ram mi te nɛy kä relationship ɛ, a kua wä kä Australia bä wä kutdɛ. Kɛ ɣöö bi nɛy wä te kɛɛl. Mi ɣän selfish ni ma dee program dee change dee wec mi rɔ duɔ̱k. Ci German dee wä. So ɛn Nyan Ciɛw, cɛ ciötdä cɛ yar. Cɛ ŋä ja̱a̱r ram mi ci jiääk, but I know my true color. La thurädä kiɛ ciaaŋdä ŋa̱cɛ jɛ. Ɛ ɣöö ɣän ŋa. Ɛ ɣöö cɛ wä thi̱n. Kä cɛ lat ɛ tëëkɛ cuɔl mi cä ka̱m yio̱w. Ticketdä kɛ ŋu. Kɛ ɣöö ticketdä jɛ lar jɛ bä la luɔc ni kä ticket. Ticketdä jɛ kɛ puɔ̱nydɛ Nyan Ciɛw a post kɛnɛ visa. Mi cɛ kɛ jɛ kä ŋä thuɔ̱k. Bia ku guic bɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ ma time. Bia guic ma time dee jiɛn kɛ ŋä dee wä kɔt kɛ ŋä bia guic. Yeah. Ɔ tämɛ ciötdä cɛ spoil for nothing. Cɛ jiääk, cɛ jɔɔc la ram jiääk kɛ ɣöö ŋa̱th rɔ dee ɣöö ɣän. Thilɛ mi cä lat. Bi Kuoth Nhial bɛ ŋä ɣɔr. Kä ba ŋä ɣɔr ram mi ŋäc ŋä ɣöö ci cuɔl kɛ lɔc cɛ dee cäp mi cär kɛ nɛmɛ. Bi Kuoth Nhial bɛ ŋä ɣɔr. Yɛn i̱ di kɔn diaal ruac kɛ ciötdä kä social media, cɔl yɛn kɛ ciötdä naan cɛ nyɔk. Malɛ yɛn a lar cɔl yɛn a scammers. I never try that. I never be a scammer in my life. So kɛnɛ tɔ dee jiökni yɛ wiakä mi ruac yɛn, lakin ni ɣä kac. Thuɔ̱k la jänyä. Ca ja ŋa̱l a ŋa̱ckɛ. Thuɔ̱k la jänyä ca ja ŋa̱l a ŋa̱ckɛ. But kac la bo̱th kɛ jɛ ba bi nɛy ti kɔn kui̱ luɔt duɔ̱ɔ̱rä bikɛ ku kac kä mi kui̱ kɛnɛ. So bi thuɔ̱k bɛ jɔɔc. Mi ɛ ram mi tëë guam mi cɛ wä thuɔ̱k jɔɔc. Täämɛ ruacɛ täämɛ ta̱a̱ Gambɛl. So jɛn dan dee lat, I'm running out of time. So jɛn dan dee lar yɛn nɔmɔ. Ani jɛn.